Bonjour chers amis, vous êtes dans Zoom, l'émission qui met en lumière les événements marquants de notre communauté. Aujourd'hui, j'ai le grand plaisir d'accueillir Shake Barshian, Maria Rouchanian et Hamlet Mirzoyan, les membres fondateurs de l'Association médicale arménienne de Belgique ou tout simplement l'AMAB. Depuis sa fondation en 2021, l'AMAB joue un rôle essentiel dans l'aide humanitaire et dans la coopération entre les médecins belges et arméniens. Vous avez peut-être déjà vu une interview récente avec les membres de l'association sur Belgahai, mais si ce n'est pas le cas, ne vous inquiétez pas, l'interview est toujours disponible sur l'application et sur le site Belgahai. Rassurez-vous, aujourd'hui, on ne va pas refaire l'historique de l'association. Non, aujourd'hui, on va parler d'un événement d'exception que la MAP organise très bientôt. Restez avec moi, vous allez voir, c'est une soirée à ne pas manquer. Bonjour Shake, bonjour Maria et bonjour Hamlet. J'ai vu passer sur les réseaux l'annonce d'un grand concert ce 22 novembre. Pouvez-vous nous en dire un peu plus? Bonsoir Alminé, d'abord merci beaucoup pour cette invitation et c'est un plaisir de parler de cet événement. Donc ça sera une soirée qui comprend un concert, donc ça commencera par un concert de musique classique avec deux artistes arméniens très talentueux. Ensuite il y aura un dîner et suivi d'une vente aux enchères qui aidera à lever les fonds pour soutenir nos projets dont mon collègue en dira plus un peu plus tard. D'accord. Et qu'est-ce que le public peut attendre de cette soirée, Maria? Avant tout, une bonne ambiance, une collaboration et un bon dîner. Et alors, qui va accompagner notre soirée. Et alors, on va essayer d'expliquer aussi les gens qui vont vouloir participer le projet, vraiment, le but. Et voilà, on essaie de faire une sorte que chacune puisse participer et avoir ce sentiment d'être utile pour l'Arménie, hein, même si ce n'est pas les choses énormes qu'on essaie de faire. Enfin, chacun participe à sa façon. Et donc cette soirée va donner cette occasion à chaque personne d'investir dans cette association, dans ce but. Un sentiment très noble d'ailleurs. Vous avez mentionné qu'une vente aux enchères aura également lieu. Pouvez-vous citer quelques objets qui seront proposés? Tout à fait. On aura des pièces uniques. Il y aura des bijoux. Il y aura des tableaux des artistes arméniens qui seront envoyés et peut-être qu'il y a une peintre qui sera présente sur place avec ces tableaux. Je ne vous dis pas le nom, comme ça vous pouvez découvrir sur place. Nous avons aussi un objet de céramique qui nous a été offert et fait spécialement pour notre association. Donc on remercie chaleureusement Kahane Andrassian pour leur offre. Après, il y aura d'autres objets dont vous allez découvrir sur place. Il faut garder un peu de suspense aussi, bien sûr. Tout à fait. Mais pas oublier aussi les deux œuvres que M. Bogossian nous a promis d'offrir. Et alors, on espère bien pouvoir les vendre comme des pièces uniques. Et comme Shake a dit, pour pouvoir justement participer à ce. C'est très intéressant, merci. Համլետ ինչու է հենց ընտրվել Արթիկի հիվանդանոցը, որովհետև Հայաստանում շատ հիվանդանոցներ կան, որ կարիք ունեն օգնության, գրեթե բոլոր հիվանդանոցները կարելի է ասել կարիք ունեն օգնության, ինչ նպատակ է հետապնդում հենց Արթիկի հիվանդանոցին օգնելը։ Ներսի Արմենի ջան, շնորհակալ ենք շատ այս հնարավորության համար ու քո կողմից էլ այս հանդիպումը կազմակերպելու համար։ Մենք ընտրեցինք Արթիկը, որովհետև չենք ուզում կենտրոնանայինք Երևանի վրա։ Երևանում քիչ թե շատ կան կենտրոններ, քիչ թե շատ համալրված, քիչ թե շատ բժիշկներով։ Իսկ մեր նպատակն է կենտրոնանալ Երևանից հեռու շրջանների վրա, որտեղ ավելի բնակչությունը ավելի աղքատ են,
ավելի քիչ շարժունակ են, ավելի քիչ հնարավորություն ունեն Երևան կամ մեծ քաղաքներ հասնելու, համար ընտրեցինք Երևանից ինչքան հնարավոր է հեռու կենտրոններ։ Մեր գոլեգաները Սանտե Արմենիից, Ֆրանսիայից նրանք կենտրոնացած են հիմնականում Սյունիքի վրա, մենք էլ որոշեցինք Հայաստանի հյուսիսային շրջանների վրա կենտրոնալ, եւ Արտիկի հիվանդանոցը ամենահարմարն է այդ տեսակետից, գտնվում է Երևանից շատ հեռու, ամենամոտիկ քաղաքը Գյումրին է, որտեղ կան մեծ կենտրոններ, որ ժողովրդի համար քիչ թե շատ մոտ է, բայց շատ դժվար հասանելի է, ինչպես գիտենք, Արտիկը բարձր լեռնային շրջան է, ժողովրդի բնակչության համար շատ դժվար է հասնելը մոտիկ քաղաք կամ յուղերը, եւ երկրորդը հիվանդանոցը չունի իր նոր համալրումները։ Դրա համար որոշեցինք, այդ էր պատճառը, որ որոշեցինք կենտրոնալ Արտիկի հիվանդանոցի վրա։ Շատ իմ կողմից ուզում եմ անձնապես շնորհակալություն հայտնել, որ չեք կենտրոնանում Երևանի վրա եւ մտածում եք մյուս շրջանների մասին, որովհետեւ հատկապես Հայաստանի մյուս շրջանները ավելի կարիք ունեն զարգանալու եւ այդ թվում նաեւ հիվանդանոցները։ Դուք ընտրել եք հայ երաժիշտների, որոնք ելույթ են ունենալու այդ երեկույթին եւ որոնք նաեւ Բելգիայի հետ կապ ունեն, կամ Բելգիայում են ծնվել, կամ Բելգիայում են սովորել։ Արդյոք դա մի ձև է այդ մեր հայ երաժիշտներին եւս ներկայացնելու եւ նրանց հնարավորություն տալու ավելի տեսանելի լինել ավելի լայն հասարակության համար։ Շատ ճիշտ է Կարմինե ջան, երկու երաժիշտներն էլ Սևակը բնակվում է Բելգիայում, հիմա ժամանակավորապես գտնվում է Հայաստանում, Արմեն Լևոն Մանասարյանը տարիներ շարունակ սովորել է եւ ապրել է Բելգիայում, հիմա գտնվում է Գերմանիայում, բայց Բելգիայի հետ շարունակվում է կապը։ Իրենց իրականում շատ ներկայացնելու կարիք չունեն, որովհետև երկուսն էլ ճանաչված են, տաղանդաշատ երաժիշտներ են, հանդես են գալիս համերգներով, իմ կարծիքով Սևակին բոլորը տեսել եք իր հայտնի վիդեոյով, երբ որ ինքը նվագում էր Շուշիի եկեղեցում, ինչպես նաև կազմակերպում է Կապանի երաժշտական ֆեստիվալ ամեն տարի։ Արմեն Լևոն Մանասարյանը հիմնադրել է Հայ դաշնակահարների ասոցիացիան եւ կազմակերպում է բավական համերգներ, մասեր կլասեր։ Երկուսն էլ բավական հայտնի են եւ ուզում եմ հատուկ շնորհակալություն հայտնել, որ իրենք մասնակցում են անվճար բնականաբար մեր համերգին եւ նպաստում են, որ մեր միջոցառումը հաջողակ լինի։ Ինձ առաջի խնդրանքով նրանք արձագանքեցին մեծ էնտուզիազմով եւ համաձայնեցին եւ ուզում ենք իրենց հատուկ շնորհակալություն հայտնել։ Համայնքի կողմից եւս շնորհակալություն հայտնենք իրենց։ Համլետ ընթրիք է լինելու, որը անգլերեն ասում են walking dinner, արդյոք ընթրիքի նախապատրաստող եւ այդ կազմակերպիչը եւս հայ է, հայկական ընթրիք է լինելու, ինչ տիպի ընթրիք է սպասվում։ Իհարկե մեր հավաքույթը հայկական է եւ հայկական գինիներն ու հայկական ուտեստները պետք է այնտեղ ներկա լինեն, չեն կարող առանց դրա։ Մեր հավաքույթի նպատակը նաեւ այս բոլորից համախմբելն է, երաժիշտները իրանց կողմից իրանց ներդրումներն ունենում, մենք մեր ներդրումը եւ օգտվելով առիթից նաեւ ուզում եմ շնորհակալություն հայտնել մեր սիրելի Երևան ռեստորանին, իրենց անմիջական մասնակցությունից եւ մեր օգնությունից։ Շատ շնորհակալություն, մնում է նաեւ որ հանդիսատեսը իր մասնակցությունը ներդնի իր ներկայությամբ։ Հուսանք, որ դա եւս կլինի։ Maria, est-ce que pouvez-vous présenter brièvement la MAP pour celles et ceux qui ne sont pas au courant, qui ne connaissent pas encore l'association? C'est une association médicale ou profession médicale arménien en Belgique. On existe depuis malheureusement la guerre qui a commencé en 2020, septembre 2020. Et donc, c'était juste spontané que nous, en tant que médecins, on devait tous se réunir et voir ce qu'on peut faire pour l'Arménie. Et donc, on s'est appelé, on a cherché toutes les Arméniens, toutes les spécialités qui existaient. Et alors, on s'est contacté justement pour se réunir et pouvoir d'abord faire connaissance. Parce qu'il y a aussi les collègues que moi je ne connaissais pas, même les... Enfin, voilà, ça c'est aussi une sorte de se réunir ensemble. Et
et voir ce qu'on pouvait faire à ce moment-là. Donc, l'association, on est 70 Justement, membres, combien de membres vous comptez? plus ou moins 70. Donc, c'est pas que les médecins, c'est les infirmières. Il y a un technicien, radiologue, Dentiste et pharmacien, psychologue. dentiste, psychologue. Voilà, et donc on essaie de chacune d'investir une partie de nous, une partie de notre temps et ce qu'on peut investir et créer des projets pour pouvoir se sentir utile parce qu'autrement c'est pas possible. Être arménien, n'importe quel pays, il y a d'origine, il y a une partie de toi-même qui parle et que c'est juste une évidence d'avoir un contact et de pouvoir créer ce genre des événements. Oui. En fait, c'est un bon inventaire. Pardon. C'est un bon inventaire pour tous ceux qui cherchent les spécialistes arméniens, n'est-ce pas? Parce que moi, personnellement, j'ai toujours cherché des spécialistes arméniens si j'en ai besoin. Tout à fait, et ça nous a permis de nous connaître aussi. En dehors de l'association, on est devenus amis, mais ça nous a permis aussi de connaître les autres spécialistes arméniens que je ne connaissais pas. Il y a beaucoup en Flandre, il y en a en Wallonie. On est très fiers de notre association et on est fiers d'avoir créé quelque chose que les autres membres de la communauté essayaient de créer depuis longtemps. Je vais rajouter que la plupart d'entre nous sommes nés en Arménie. Nous sommes arrivés ici il y a environ 20 ans, plus ou moins. On a fait nos études de médecine en Arménie. On a un parcours qui est assez similaire. Ça nous réunit. On a passé des difficultés pour faire reconnaître nos diplômes. Et donc, le fait d'avoir le même parcours, il y a un devoir à rendre envers le pays que nous avons malheureusement laissé quitter. Donc, on essaye par nos actions aussi de rendre de ce que le pays nous a rendu C'est très, dans très le temps. noble. Tout à fait. Donc justement, je vais juste ajouter une petite histoire. Quand je suis arrivée en Belgique pour faire une petite partie d'un stage à l'époque que j'ai trouvé à Gand, il avait une sorte de révolte en moi parce que chaque fois quand je participais des consultations, les opérations, que j'assistais à mes maîtres de stage, c'était les étrangers pour moi. À cette époque-là, je ne connaissais même pas la langue. Voilà, c'était... Je dis, mais pourquoi ici en Belgique, on a ce système qui a des bonnes bases et qu'on peut, la population peut avoir un soin de santé tellement qualifié que nous, on n'a pas en Arménie. 2002, c'est l'époque où on avait quand même pas mal de difficultés. Et donc, j'avais une sorte révolte en moi. Je dis, mais non, l'Arménie, on doit faire une sorte qu'on puisse aussi. Et donc, maintenant, c'est vrai qu'avec le temps, l'Arménie, la médecine, le niveau, je pense que c'est déjà Beaucoup amélioré. beaucoup amélioré. On a un bon niveau là-bas aussi. Mais voilà, donc, en tant qu'Arménien, soigner un patient arménien, justement, c'est un plaisir, je pense, pour nous tous. Et donc, voilà, donc ça ne peut pas être autrement. On doit se réunir, être ensemble et être avec notre communauté. Et de nouveau, encore une fois, c'est vrai que c'est l'occasion de pouvoir avoir un contact entre nous en tant que collègues, mais aussi soigner notre communauté arménienne. Ça, c'est quand il y a quelqu'un, enfin une patiente ou un patient arménien, je pense que ça change un peu. C'est beaucoup plus, ça tient au cœur. En tout cas pour moi, je pense que pour mes collègues aussi. Nous sommes arméniens, pour nous c'est très important pour être arméniens, nous sommes fiers pour être arméniens, on voulait que ça reste aussi comme ça. Et nos enfants aussi, pour continuer à avoir cette sensibilité qui sont arméniens, pour être fiers aussi de ça. C'est très bien, c'est très, Pour très être bien. un exemple pour nos enfants aussi, parce qu'ils voient qu'on a créé un petit quelque chose pour aujourd'hui, donc c'est un tout petit, voilà, une petite association peut-être, mais on a l'ambition de faire grandir cette association et faire un exemple pour nos enfants, ceux qui font la médecine ou pas,
être utile et être ensemble. Donc, ce lien qui compte pour moi aussi. Վրեն։ Մի հարց մի քիչ ավելի դուրս կոնտեքստից դուրս ավելի միգուցե անձնական դուք երեք էլ բավականին հարգված ճանաչված մասնագետներ եք ձեր ոլորտներում եւ միաժամանակ զբաղվում եք բարեգործությամբ, զբաղվում եք կամավորությամբ եւս ես շատ լավ գիտեմ թե ինչ է նշանակում կամավորական աշխատանք անել, ինչքան ժամանակ եւ էներգիա է դա պահանջում յուրաքանչյուրից բնականաբար ուզում եմ հասկանալ ինչպես եք կարողանում համատեղել աշխատանքը, կամավորությունը եւ ընտանիքը, երեքը միասին, ինչպես եք համատեղում, ինչ որ գաղտնիք կա, որ կարող եք մեր հետ կիսել։ Այո, դա մի բառով կարող եմ արտահայտել, դա սերն է։ Սերը գոլեգայի նկատմամբ, սերը ընդհանուր համայնքի, հայրենիքի նաև մի բառով իմ համար իմ սրտի մեջ դա սերն է։ Երբ որ մենք ունենք սեր ինչ որ մի գաղափարի, ինչ որ մի միսիայի կամ ինչ որ կոնկրետ անձի հանդեպ, ամեն ինչ հնարավոր է։ Ու մեր երկրորդ կեսերը, որոնք մեզանից ավելի շատ են այս հարցերով Գուցե շնորհակալություն հայտնելու ժամանակն է երկրորդ կեսերին։ իրանց Շատ ճիշտ է, Սաբլեջան, նույն ձևով ուզում եմ ասել, մեր ընտանիքները մեզ շատ օգնում են, աջակցում են, երբեմն դժգոհում են, բայց աջակցում են, անպայման։ Դա շատ կարևոր է։ Et pour finir, où peut-on acheter des billets pour cet événement caritatif? Donc nous avons diffusé largement sur les réseaux sociaux l'affiche. Il y a un QR code sur l'affiche, donc les tickets peuvent être achetés en ligne. Vous pouvez trouver les informations vraiment sur tous les réseaux sociaux. Aussi également ça sera aussi diffusé par Belgahai, c'est déjà diffusé par Belgahai, ça sera diffusé par Belgahai et les liens seront aussi mis dans les commentaires, dans tout ce qu'on va partager. Merci beaucoup, chers Shake, Maria et Hamlet, pour ces informations très précieuses et surtout, merci beaucoup pour votre engagement. Merci à toi, Merci Alminejan. Avec grand plaisir. Merci à Alminejan et merci à notre communauté qui va venir participer et nous encourager pour faire encore plus. Merci. Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Chers amis, vous l'aurez compris, ce 22 novembre à 18h30, un événement exceptionnel vous attend à la Villa Ampin, un lieu emblématique de Bruxelles. Au programme, un concert classique d'exception avec Seba Kavanessian et Armen Levon Manasseyan, un dîner raffiné et une vente aux enchères caritative au profit de l'hôpital Arctique en Arménie. En achetant vos billets, vous soutenez directement une belle cause tout en vivant une soirée pleine de l'art et de la musique. Nous vous attendons nombreux pour cette belle soirée où la musique, la compassion et la générosité se rencontreront. Je vous dis à très bientôt pour un nouveau numéro de Zoom. Et surtout, n'oubliez pas, nos meilleurs moments sont ceux que nous pouvons partager. C'était Soutune.